تري أولان بيبي أبل يناي تانتيلا كوتاس كوك الكرومي لساتا وبيتا بيت راكنتوسي إيري نوات راكنتوسات خلبوستوات نيا تود براوسريس يا تيواتيلو وبيتا بمكس إنولون براكوسين monet rakendused juba Google Chrome'i lisatud ja vaatame, kuidas need laiendusi veel saada. Selleks peame vajutama ülevalt nupule ja otsime varianti seaded. Ja laiendused on meil siin vasakul servas. Praegu on näha, millised laiendused on mulle juba praegu siia lisatud, aga ma tahaksin leida niisugust rakendust, mis võimaldab mulle ekraani pilti salvestada. Otsimiseks on mitu võimalust. Võib vaadata populaarsete hulgast, nagu te näete, siin on see võimaluste osa väga suur. Päris raske on siit leida vajalikku. Mina otsiksin siis, kasutaksin otsingut. Ja täpselt ei mäleta, kuidas selle nimetus oli, aga mäletan seda, et oli tegemist sellise sõnaga screen. Ja pakub mulle siin selliseid variante, mis siis selle screeniga on seotud. Ma kuulsin, et on väga hea rakendus Quick Markup ehk Screen Capture. Ja tahan selle vahendi siis oma brauserile lisada. Selleks vajutan lisa Chrome. Ja nüüd kinnitan oma valikut lisaga. Siin all tekis siis selline nupukene ja ongi mul valik olemas. Ja kinnitan veel kord salvesta ja näete siia tekis selline roheline ribakene, mis näitab, et mul ongi see vahend lisatud. Näete, ta on mul siin üleval sellise nupuga. Kuidas siis seda vahendit kasutada. Oletame, et ma tahan ühe artikli kohta leida, märkida ära ja tähistada seal siis mulle olulist. Mul on lahti praegu õpetajate leht ja tahan siit ühe artikli lahti teha. Õppematerjalid, õhina põhisus versus metoodilisus. Ja vaatan seda artiklit. Mulle hakkas meeldima üks niisugune osa siin. Ja ma tahan märgistada ainult selle osa artiklist. Ja nüüd tulebki mulle appi Google rakendus, mis ma just siia peale panin. Ja vajutan selle nupu peale. Nüüd on oma korda sellised võimalused välja pakutud, et mida ma tahan teha. Mina tahaksin ühte osa välja lõigata. Märkisin ära hiirega ja nüüd läks mul ekraan tumedaks. Ja nüüd kui ma hiirega siis vean mind huvitava lõigu ümber, lasen hiirenuppu lahti ja vajutan siin nuppu Capture. Nüüd programmirakendus küsib minu käest, mida ma edasi tahan teha. Ma tahaksin sellele lõigule panna mõned märkmed juurde ja võtan siit markup. Ja nüüd on mul juba sellised vahendid tekkinud, mida ma saaksin kasutada. Ja nendest võime kasutada kas siis vaba käe joone tõmbamist või siis sellist ristkülikku
vetämist või sirgejoone tõmbamist. No võtame selle kolmanda ja tõmbame ühe sellise joone ja pealkirjale alla. Ja me võime veel lisada ühe ristküliku siia e-kogu ümber näiteks. No, aitab küll. Mis ma nüüd edasi saan sellega teha? Oletame, et ma tahaksin nüüd salvestada ära selle jupikese. Selleks vajutan save. Nüüd on võimalik panna sellele pildile nimi. Panen praegu lihtsalt pilt 1 ja salvestan. Ja ongi mul töö tehtud selleks, et näha, kuhu ta salvestas. Vaatan seda kohta, kuhu mul on pilt tekkinud. Ja täpselt see sama asi, mida ma siia tekitasin, on mul alles. Ja seda kõike tegi minu Google Chrome rakendus kui markup. Paneme selle kinni. Ja näete, siin minu abimehed kõik on.